sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow room kita dan juga pago-pagoy hamu mana sida di alaman suak songoni na tua-tua ni huta. Laus marhiteyan non, dunga pe margai, hujaman nongai narok sa tata sipil, ikko narong domuse, tata sa sipil na nagabe margamuna asa gabe bodi, hot bilang-bilang muna. Ima molo diruhu ni ngalaho mangulahon asa ho tabba bilang-bilang muna. Dalas marhitei aha penamasa di hamu. Dia penamasa di keluargamu ikos si parbinoto do ibana. Bahkan ihami sadiri kota Badungon nganiula songoni. Nganiula hos songoni. Nalaho pahotton nagabe marganiba. Laus mulai di si muse nga adong nongan nang nulon nga. Bahkan nga mabuanana ibana tikisia sa niujak ko gabe marganiba. Doho keluarga na sa luhu. Yakta kelahiran na ibaid do pembaharu saluh na gabe margasina. Iman nang hia niulahon alay songon nahon nak ngani titik songon na madege tangga mabinay pajojori mulai sian jabu mulai sias jabu bona hu jabu suhat saha hualaman. Tapi ulah maralaman. Persongoni mainang nabuhi ni tariasot taringot tuna paujak ko margai. Ay molo di jabu hamu guaram may nagabi hutambaba iulam muna sa jabu hutambaba magwarna nung di alaman ima nido na pago-pago. Tarsangoni may nang molotuk pe marhurang lobi ba makatahon gabe mahoras na hurangi amang ra manabay hita na lobi ra makkorus sido boti ma pinatape matuhos. Oke, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga. Berikutnya kita sampaikan kepada Bapak Blue Hairs Manalo. Silakan Bapak. Oke, dati na puro. Alay, olo tutu songoni naking song suku-suku ni Amang Harto. Oh, takas do inang naking bahasa Batak. Budo inang. Kanana. Oh, siyan na pinatro. Oh, mole ate menang mole ate. Olo. Ini pinatorang ni Amang Royal laking sa sitong na nga jelas pinang. Alay wala sera do suku-suku. Naneng arong do na marhamudian Maimuna tu ala Cina. Sudah Manang na. ya, main saya kawin sama orang Cina sudah 3 tahun lalu. Tapi si Cina ini dia kagum dengan adat Batak, makanya meminta kami menjadi orang tuanya. Gitu, Amang. Iya. Jadi molo songoni inang ngata bu bibigion. Jadi artinya molo proses ni ala nakapenged do imana naing ala dibereng mungkin ada ni kita bataki mas Seudi. Molo prosesnya songoni rokon Amang Royal na kong ani maina. Jurhamu maju perjuru nama Ramaranggi. Bakat tu bapak tu si metua Muna Martino Rohosat. Idon nong jajaran na sudi asaboy imana resmi masuk. Artinya masuk may mana di keluarga. Nang polan na tarot na kong ani. Itu di acara mangain ya, Mang? Nang dope inang. Masih banyak pribadi kita ya. Iya, songon na mabain ibadah na kung sesama hamu do perjulu. Kapag mungun itu keluarga. Iya, ido to. Dia mulong nga setuju do sudi aka keluarga ta, baik aka si Madua Muna na Martino Rohon, bahkan hula-hula berarti situ meyang manungay. Situ meyang. Ala na gabi na sida do anong gabi pamupus di si. Oke. Ina. Situ meyang manong gabi pamupus di si. Jadi kon sudi do isong na do kan Amang Royal na kung ani parjuru rey, juro sa kamu parjuru diskusi menungga do di jalo keluarga ta sudi. Nga tinggal malaksanahon na may di hari-hari. Tarsong ni do ina molo nunga marhamulian do ya terus tebak nak berarti ala ni nang marhamulian do mungkin manang naneng marhamulian ibanna diskun ala inangoni neng di ain ala nai patorang inangon ako ngarong angguana na kan sa sulong pahopun naman nila. Tapi prosesnya itu saya masih belum pas gitu.
bagaimana awalnya, Ima, tarima bagaimana Rainang. selanjutnya. Alah, Mang, Iya, melate. Abu beranda po inang. Oke, mau lihat inang. Oke, terima kasih untuk Bapak Blue Hairs Manalu. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Ara Amata Raja. Silakan Amang. Mala tema itu mungkin dak pola bera godang taban Ya, alana nunga jojor dibaen hala amang royal do amang blue hair. Holanon sidokkonokku tabana tu hamuna mangalakka tujolo manaili tupudi. Alana dang holanon annon ulaonon saya dison. Maturu-turu nama mulai sesanari ulaonon saha tu haduan. Marudu name. Jadi pesasya nau takasma baik kamu songon ni amang royal do amang blue hair. Marapok maju hamuna doho hula-hula muna. Buasa doho ti ay iduan non nama baen ulos paropa doho nama mupus. Jala denggamma ulau kamuna jala takasdo dokonokku tu hamuna. Molo hita namangulahonon bolo dukungan sianau ikon manian ikon unang holad di marga unang holad diadati. Jadi ikon manian imana mangatusi jala iwote mana posisina songod dia sahat tu arinanengro. Jala molo boido paddo hakku manang na usulhu ala argado on jala molo dia penwaeng haduan matua dolok akan tua gabe doho maiman imana nama marpanean di harta warisan. Jadi songon nirok nyamang royal do amang buluher nak keningan. Buasa titir di si sude aka tuturi odo saya kebanggaan. Kedua homuse molo medebu bulan medebu mataniari suku-sukumma do bitang. Ise do sitidangion di suku-sukun ni bitangon. Ima akatutur na keningan naung mensahkoni mulai siap bonanyari saat tutoru. Imara nabui upasaha tuhala inang molo usul hunian denggam maribain hok maribain bahkan bulu woi sah ma di kartu keluarga. Songoni ma sianau nga rapung benya sude moliate ma horas ma dihita. oke, melihat tema dia Amang Ara Amata Raja. Berikutnya mari kita serahkan kepada Amang Harto Hutapea. Oras ito hos manabay yang go siya na paling atong takas iteriason namang royal sinagad amang bluher ala eksekusi namon ay margahate ng namang alaala inang Aku Markasianturi suamiku. Markasianturi dohot baru situ yang amang. bah oras maiula-ulay jadi dorhaku itersongoni do inang ala eksekusi namon tentu iterdawat ng muro dokat tu muna rai rohaku ay di Jabodetabek ko dola inang Jakarta. Iya. Jakarta. Apalagi Jabodetabek biasanya langsung margai do mengeksekusi. Artinya meloro hala inang tu margai yakin daw langsung itu turi. Jadi alana memang song paduannya kadawan naking muluhuni lewat rupani hanya kebutuhan untuk adat. Ala itu tuh ada berkelanjutan nanti untuk kemudian hari dia ke ulaun-ulaun. Jadi rohakku molo di Jabodetabek ko nang memang langsung margai nama mengeksekusi. Artinya margai pe ko si Parbinoto sudah baru pendot untuk kemudian hari ke kebutuhan adat tu berikut itu margai itu yang mengeksekusi. Tersongoni menang singkat. Jadi
memang ina malay eksekusi nama na hubereng si Panginoon ni hala inang dangadong berupa ni holan na miminta songod dia na masa alana mulo yak kamarga-margan non itu sangat berbeda. Mulo upat orang yang marga nami mungkin berbeda yang marga ni hamulo da setkuri. Nah, jadi lebih baik do langsung marga itu alana berbeda-beda do mulo di Jabodetabekon. Soon paduhan yak kadongan naking adong go na marturi-turi panganon adong go nek kuni dalat to parjulo perhusipun alay na jelas song paduhan niya mang royal sindaga naking satu keluarga itu keluarga inti harus sepakat dulu. Tersoni main ang manabay. Pasamom sa Tito host. Terima kasih untuk Amang Harto Hutapea. Berikutnya kita sampaikan kepada Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Ora bajor ate di bainak kana tua-tua ini olah sautik naina mak munubui nang artina ikon naja komuda do natoras mangulu pe natoras ni si Cinaon Ngolo amang. mangulu jala adat doninang asa do honom matiku dakola bisi sangat do nanelap sangat do sangat nolu na jagar mo nolu pa jagar hon jala hadua sugut nakpehamu majalo pacamo inang iko bayno muna do ulos imana manubuhon alahiado ni uleo songonon dakkoe panoton na sida na manubuhon ale yang ko pacamo ano sugut iko kamu no majalo alay baik kamu sada may tuna manubuhon asa dohot na torasni si Nias do si Cina do Si Cina amang. ima asa dohot na sida majalo ulos alay dak pacamo guarna songon na manubuhon jadi hiray na mahuereng Beda ulusnya ya amang ya. berbeda itu non sidono muna Olo. tu ima na naik todong munaon ima tunatoras ni may munaon asa arga adeti arga adeti unak koy panoton ng pangitubo asa doho na sida menyaksihon ada batahi argana jadi iko kamu lo majalo pacamot alay bais kamu maulos di namanubuhon manaksongo dia pe di Jabotabek di hatani ulosi di parmargau muna ba iman no di taumay si ituturi to taron nabo hamuna dia kanang mangulaon tarsongo ni ma inang mga bay na jepek kataki ba tarsongo ni mara inang kurang lubi mau lihat Oke, mau lihat di Amang Desa Adat Ragi Hotang ya. Selanjutnya mari kita dengar pendapat dari Amang Sinurat. Untuk Amang, waktu dan tempat kita persilakan. Oke, melihat Oke. nunga pas be nidok nyaka dongan na tua sudi pas may nidok nay ale wala sada suku-suku kuba tu royal sinaga na tua ay son mapige hari bereng nama sama nang ni hutum manang nulaun na mangain walang tolu do yudang siya koreng hula na suhuton tulang na baru tulang rorobot. Yang satu bulan tulang dua bulan nyari nama ngain. Ada dah kuota dah. Lebih satu. Alai mulu julan ujuk nai kelanjutan na julan ujuk bawa wajib matong. Bona tulang do bona nyari. Mulu holang mangai do. Isok kolang natu do keluarga besar do. Hula-hula ni asuhuton tulang na do sian tulang robot imasa ni natana. Oke. Jadi alas penutup hana mana teh. Termasuk anak pinadokot temuan ni. Molo diain sada bawa manang sada buru seorang magurang dah. Molo PC main otomatis di dang mangai dohono ni.
otomatis di sekitar dido las disibain acara adat termasuk doh ipasa paropana iknapas terdidi ana seorang magodang majo seorang magodang bawa doh buru untuk kebutuhan adat. Molo lang kebutuhan adat do berarti nahuro ison berarti dang masuk si nomor mana si nomor 1, nomor 2, nomor 3 gawe pinoparra. Nang masuk tu pinoparra ala kebutuhan adat. Sondok ni amang gogui. Ali magawe arong do temuan kelanjutan. Nah ketika marujung mebana non na seorang magudangon. Bamolo borua bana yang mana putih gapang dope alai nak mau lo bawa di mana gak bisa memakasutun alana masa mana di bain kebutuhan ada do memang isi mah temuan natong di sini marong temuan apalagi makasutun naik kan baru akap pengeluaran do. Jadi ima na dua ima na pertama na kaning ini natu Royal Sinaga mulu mangain dakada pejupaku satu bonani ari do bona tulang alena tulwi itu tu hula-hula ni asuhuton tulang ni asuhuton do tulang robok na ya hadir mulate mak Buta baik sauti itu. Ya, oke, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Ya, silakan Amang Harto. Jadi kabe huingo naking Dang ngatur memang Amang Jerusalem di sido penangi, manot do penangi. Ido na hodok naking amang. Ala eksekusi namon tentu margaido na manot tuho dian non. Jadi do nakingan memang toho di modo di Jabodetabekon modo kebutuhan adat do modo mangain anak no tentu hola si jalu timarakku do biasana nadong disi hadir pasa ulus paropa jadi non tu berikutna ala naung ya dopi si pasa ulus paropa si jalu timarakku anon modo tung songo dia pehaduan modo ngai kukuhon margai tong nama berkelanjutan ni jalan ngasih parbinoto hula-hulana nah ima taringot tusi jadi jalan memang anot tuturan ni marga itu berbeda-beda marga naudokon nakking Jabodetabekon. Jadi asa ala eksekusi nama itu man naudokon mau dari Jabodetabekon mungkin mulai lu nasing songon nyamang Sinaga mungkin tak tahu deh dang ni salahu ni alai Jabodetabekon tak songon nima otak ni hula-hula nado nama ngadu bisi. Nah berdua hon nakkin ni amang desa ada lagi hotang aku beteringot tupiral na berun. Jadi memang tahu deh ulus na pinasa ni di kiulau ni tupang itu sebetulnya surung-surung do warra surung-surung tupang itu era ido ulus si pasaton alai teknis ni pelaksanaan nyon moro taingo ratik kinapiral anggo sosaro meneng na ibadungon nagabe dua sarupa ido ulus pasamot alai na songoni dia mang kadang-kadang i teknis ni pelaksanaan ni itor sahli pasahaton ulus tupang pasamot do ulus surung-surung jadi kan piral lehana baru ni bahasa gabi dua ulus pasamo tinna jadi marupani kadang-kadang ido nagabe ino rokon say nisarator rupani molong nga surung-surung to jolo saya masuhi pang naupat asa berbeda no jala sogon napiral na ibadung nagabe sarupa do tongtong ibain ulus pasamo ti dot ulus surung-surung tu pagi tubuh jadi gabe piral na baru molo taingot tu belakang hari bahwa sarupa na bahasa gabi dua ulus pasamo tinna personido perdana nira menurut tahu imana hapiral jadi toho dia mang ipasahat do yang go surung-surung tu pang itu alai teknis ni pelaksanaan ni kadang-kadang sonina dokon berbeda imargai ulus ali pasahaton ibain ulus pasamo do ulus tu surung-surung jadi gabi herana sarupa tersoni memang tambahan nagabi teringat doau na beron na hapiral ima padok ni amang desa regotan naking ikon ni pasahat asa gabi harga tong-tong na tuwa-tuwa na pang itu. Tarsong ini memang menambah. Oke, terima kasih untuk tanggapan masukan dari Mang Harto Tapea. Kita sampaikanlah kepada Tulang Gogo Siadari. Silakan Tulang. Itu host.
Siap. Magate ma ngama do hodo nian alai ima las roha sude mana reason ruhu na dinamangain kebetulan narang do nang hudo nakit tu inang situ meangi kebetulan baru do pe iba mangulahon rap do situ meang nah tolu opung ni nasida marhamarangki saya tidak menyetujui gagal ulahon mangain. Nah itu naneng hudok winangin akin. Kebetulan dia do pesongoni ke marga yalai hape inangi kan ni ala ni saturi do nggak berbeda no parada tuh na songon nai do ni isinakin amang harto do tehe marga nama ada di marga nama terpakai. Jadi do anggota teknis sudah ngatakas di bayan hula-hula niba amang Royal Sinaga songonima teknisna alai memang adong do piga-piga marga adong kewajiban harus dicatatkan jadi harus menjadi bagian dari tarombo piga-piga marga tang boy asal-asal mangain tang boy holat diadat harus dicatatkan adong do piga ima salah satu nakin naudok ini situ meang harus mencatatkan orang yang masuk ke keluarga situ meang. Tidak boleh hanya satu kelompok bapak atau marga apa opo. Nah, alarong nakin suku-suku sian Batak Hubang Dairi. Ya kebetulan ngahatong nia dopan hita toba tuhalak karo ada pangulahon na di Bagasas Sadari alai jam pangulahon niada berbeda diulahon do mangai diulahon marmarga do nasida marmarga hita pe marmarga do dia do hita dia nasida do hita menurut ada karo songoni do nampe nong marmarga hita ikut benota do marga na sesuai tu parada do nasida songoni do nang hita molo naung adong marga ni halak karo tetak do tabaen marga nasarupa siak karo itu hita contoh song kami mah sia dari ya molo dihami masuk mate kelompok ginting molo di karo nasida be masuk tuh kami masih masuk jadi kelompok parna ira songoni mah membuat ruhu-ruhu ni paradotonna antara dua belah pihak karo manang nias pengahatong ulau kami anggoi mangutun na burta do manang ibotota manang tulangta murado songon halak nalaido karo do na berbeda dang boy dicabut marga yang telah disematkan jadi tetap maditabaho di ulau nada do dipakai marga ni hula-hula manang amang buruta alayang go di dalam kehidupan sehari-hari nungadong marga dinasida dang boy dicabut songoni do dang hita tu bape dang boy dicabut marga tei alai pelaksana dia ada nasida harus mengikuti adat karo songoni mah di amang Batak Hubang Dairi nabu patorang na orang lobi marset juga kita melihat mah di itu host songoni manang di tasalu nah lanjut. Oke, terima kasih untuk tulang gogo siadari. Jadi mangain anak manang boru adalah suatu tradisi pengangkatan anak dalam budaya Batak yang bertujuan untuk meneruskan garis keturunan atau memberikan marga kepada seseorang atau di dalam kurung termasuk pasangan beda suku agar memiliki hak dan kewajiban adat yang sah. Praktik ini memperkuat tali kasih atau holong, tanggung jawab adat dan keharmonisan keluarga. Tujuan utama dilakukannya oleh keluarga yang belum memiliki keturunan atau gabe atau untuk memasukkan pihak luar seperti menantu dari suku lain. Imana guarna biasa molo sia suku lain ibae maulahon mangain marga ke dalam rumpun marga Batak melalui proses khusus yaitu mangain ya. Kemudian untuk proses adatnya biasanya
melibatkan ritual pemberian marga dan doa restu dari seluruh unsur kerabat yang dipedoman pada sistem kekerabatan Dalihan Notolu, yaitu Somba Marhula-hula, Elek Marboru, Mana Mardongan Tubuh. Untuk hak dan kewajibannya, anak yang diangkat atau pihak yang diberikan marga memiliki status yang setara dengan anak kandung termasuk dalam hak waris, serta wajib mematuhi seluruh norma dan ketentuan dalam adat Batak. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.